Inna hoiyóre koume samajor mazé WhatsApp group ot tarár kessú video clip sóot ókkol aiyé fúna za. Ér bútore añárar murubbi ói cómot, Thunkin, Neselem, Doktor Taher. E sairúwa murubbiré añára hás gorí Ruáingga koumor samajor modamot loiyóre, Ruáingga koumor hálotor uore, Ruáingga koume dekédde yían, añí e bái sairúwaré dawot didde honnán. Onára joldittú joldi kemor mazé visit gorí, aró duwá boin asé falla, onára Ruáingga koumor hákikotor uore, hókkor uore báfibálla mouka ekká gorí faiyó. Thaim yíanoré zodi onára dui ek macor bútore zodi ki nogoródde óile, follow nogoródde óile, há, amol daramot nogoródde óile onára hári giyé goi. Manúic uçí aái zargói. Manúic uçí aái zargói, onarár ham inor mazé anjam dibou de. Onará joldittú joldi. Kiyólla onaráttu khalfiya, fikiriya, tuáñrattú daesta, beggún zana asé Ruáingga koumor. Kintu ekkán ciz onarár bútore komi asé ziyán, Ruáingga koumor hók, hók loiyóre, self defense loiyóre onará taallukat, modamot nogoródde yían. Noóile onará duniyar hálot loiyóre beggún zanor, beggún goríyo faror. Kintu onaráre yían koumor torfóttun Ruáinggar yían hoitó saidde honnán, onará joldittú joldi aiyóre, koumor self defense loiyóre, koum loiyóre, miliyóre ki gorá foribó de yían faisala kemot ailo. Onará yían mukayematot ailo, ze tará mozulum, ze tarár uore genocide óiye, ze tarár uore mali doli, zeduggún luksan óiye, ítarar yíanot aiyóre fil, amma yían mazé aiyóre ki gorá foredde yían, onará yíantu buzí lo. Kintu e hotágan yáto rakíba onará. Onará nogoródde óile bosóror bútore, onaráre thaim diya zadde bosóror bútore onarár ham ín anjam dibou de, manúic uçí aái zaibou goi. Ettar mazé onará duniyar muúntun, koumor muúntun kúc fócol ói zaibá goi. Kintu kessú ham goijjó onará. Zeddúr gorí faró eddúr goijjó, thaim lagaiyó, koumolla báfa sinta goijjó, duniyar edara edara duñijjó. Yíanolla onaráre aros gorá zar, pec gorá zar de honnán, onará kemor mazé visit gorí, koumor millotor hákikot, hákikotor uore aiyóre, onará ki ó, mufahamat goró, buzábuzi goró, taallukator juçó. Tuáñra ziín dure dure Washington, Bartaniya, New Zealand dure dure tákiyóre ziín hotá hoór, íinor asól rusúk kemor mazé aiyóre, miliyóre, kem baci loiyóre, self defense loiyóre, tamam cizoré onará buzí faró. Kintu buzíyóre zodi amol nogoródde óile, manúic automatically uçí aái zaibou goi. Ham gorí nein. Allaye ar koumor bútore endilla norakíbou. Ruáingga koum íbaré e kisímma gorí norakíbou. Manúic step by step uçí aái zaibou goi. Ettar mazé onará afsús goríba. Koume onaráre cekwa cekayet goríbolla mouka gorí doódde endilla ói zaibou goi. Ettar mazé fore cekwa cekayet bedún gela ói zaibou goi. Yían buzí loiyó, yían fúni loiyó. Onará kilippún, iye kilippán, añárar murubbi ókkolor hañsé. Añárar Maulana Abu Saleh sáb. Borma military Rakhine Mogor ehón eriya, Rakhine Santarai Mogottún duniyar mazé honó ekkán hotá kobul goráite, yían hotá sóiyi goitté, sóiyi óite, Ruáinggar kessú kaháni, Ruáinggar kessú hotábattára ére diya foribó, Ruáinggattú yían hoó foribó, Ruáinggaye nohoódde óile, Ruáinggaye yían nogoródde óile, duniyai terrorist Mog inor hotá honódin tosdik nogoré de yían tará zani faijjé. Ótolla añárar fúngiri ókkol, Maulana sáb ókkol, endilla bout bout bái ende, Rakhine Santarasor dokor mazé, pecaror mazé, mojburir mazé aiyóre kessú hotábattára hoó, sahawan, golotor sáte hoileyó, zani fúni hoó forer, ín golotor sáte hoór, en hoó forer diriba. Mojburir tehétor mazé hoór diriba. Ki goríbo, besara honikka zaiyó nofarer, honó border loiyóre, honó sára dóinne yó nái. Hotá iín loi honó ham nosolibó, hotá iín loi honó dasta nobonibó. Ó Rekain Santarai Mogottún ekká dilet finan óibo. Ítar dilet finan óibo de. Ítalla Ruáingaye dua foijjé diye nái né, tarana foijjé diye nái né, ítar dilcospi lari. Kintu te eddur ma dilcospi bori de, kintu duniyair hálot, duniyair edara, duniyair lobi, duniyair kardigiri, Rekain Santarai military government loi hodin, honodin muwafek noóibo. Kiyólla? Ítarare duniyair mazé, e duniyair bazaror mazé insani, boni Adome ítarare honodin accept nogoríbo. Kiyólla nogoríbo de? Ítara endilla endilla golot ókkol goijjé, endilla endilla tara ham ókkol goijjé, hélafe worozi, santarasi, boni Adom hoddé Muslim no Muslimor hono sual no aiyér er bútore. Ótolla Rekain Santarai Mog ítara endilla mora moribó de, ze morar hono tedad no táibo, ze morar hono duniyaiye suk tuli no saibo, ze morar hono duniyaiye action loibálla no aibó. Iín Bormar military government e sairó dhákottu mukóre naçi baade aái maredde. Sairó dhákottu ki goríbo no goríbo zani baade aiyére Rekain Santarai ókkolore santarasir ki dedde, juab dedde. Ítara santarasir juab. Yián eddur óile kefaya ítaralla. Muúntu de aró bicí asé dasta. Rekain Santarasor uore, terrorist Mog iínor uore, hé? Giya ókkolor, buzdili ókkolor, nasaista koum, uggúa koumi nasaista hoóde, ei Rekain Santarai koum. Duniyair mazé honó kanune, honó giyaye, honó edaraye, honó cize kobul gorí nolode endilla endilla ham ókkol ítara gorér. Military government ore gora baiye diye ítara. Military government e tarar banaiye, tarar bonjama inde gorí baade ítara cúru goijje. Majal loiyóre, zaga loiyóre ítara cúru goijje. Yani yakinan hátmi e Rekain Santarar mocin Arkanor zominor mazé tarar zaga uddá no táibo.